Jojo bekkunore, balukkulon pore ami ecche volleyball hara idu ami mane sebar sujukko pelong. Degangor amar player un. Ei, ebeladi olode Silhuro side-to, oboladi olode Bindasora side-to. E singiri mane ekku volleyball hara helebatte jebak tara. Degem mui tomare amar ei volleyball harar full match-an, mane full ek match full degem me ai de mui. Te ittun mui bekkan cover gurim. Sidu gele hitte mui se hai hitte no jangor, sot music bajadon tara. Music-ot olode hi nang hoide, nanakkan music upload guri no parong YouTube-ot, copyright eje. Sette mui se YouTube-ot mane se music-ko upload guri no dibette duro ek durottun mane mui bekkan cover gurinei degem tomare. Te hojoli gurim se suni olok bekkune tumi jahate last song video bo seba bilinei loge juni video bo gom pele subscribe ekka guri do kindly, iyen mane toma idu request gorongor mui. Iye play ball ikkunu dibek. Service gotton first Silhuro side-ottun. Point pelak Bindasora, 1 point pelo. Amar matto olode ekkena nibili mukke. Ei ye side-o yeni goda nibili di ai de. Te hono point no pene Bindasora service gorer, hono dega jok tara hen dokke goron service-o. Accha, easy service, puro easy service. Ba, ejo. Accha, aro ekko mane segot point pelak tara. Bindasora aro 1 point pelo, continue 2-0. Aro lagatar point, Bindasoror lagatar point dega jar. Sombhoboto goran ekka Bindasora side-to indi dega jar. Silkur ejo 0, Bindasor 4. Out ball, ibeyo out. Sappo hintu doge dage mara oye, hintu out oye de ai de. Baredi mane ekka line-ot pottoyo olunni. Te ibe ole 5 love. Wrong service gocche. Service-o mane nedot lakke short service hoi de ai sibere, oh. 1-5. Wah. Continue point padon Silkuror, form-ot etton atte atte guri tara, Silkuro iguno atte atte, Silkuro player-un atte atte form-ot etton ne ai de. Wah. Ei, iben ni te monot pore de mor. Ei janye placing ani te dol pange mui. Out elo sibe. Wah, ibe ekdom dol point, bare ba. Iyen olode sabo point hoi de ai de. Haragan bekkan update dongor mui tomare, full mane haragan iyen degebar chesta gorongotte ai de mui. Wah. Dene bange matton sap. Bindasora aro service gorer. Right oye bile. Accha, gabucche un daha jai bekkuno no sinong, di ekjon sinong mui Silhurottun ai de. Hintu oboladi igun do bekkun sinong mui. Aro point pelak Silhure. Hodok point, point ekka update do. 4-8 bile. Ota Silhur 4, Bindasora 8. Check out. Check out oye. 9-4 bile. Bej deri nei ar game odo. Aro ekko point pelak. Hintu do thige hit guri paron Silhuro gabucche une homme ai. Tara oi ekkena mane iyegani milei no pattonne, abada guri idu judo ja thela nai do. Te mane abada guri timing an milei no patton nai. Jananan do janon hintu Silhuro gabucche un he padol dega jai. Ba, ibe ekdom dol macche. Tara dene bange maronne do. Tara di hittedi dijon subman agon, Bindi Majoror, obola ekjon, ebola ekjon. Hub dole heladon haran, hub dol lager. Right ball, ekdom right. 12-5 bile bej deri nei ar game odo. Check out. Check out oye. 13-5. Accha, iye, bodola bodol olakke side tani change guri lekke. Tomar ade agede se ejo. Tomar iyan bodola ade agede. Naman bilang bocche age. Ui sindi babo iye dine de age. Wah, continue point padon. Siluro gabucche une ekka mon di helo, ai norom oyo edok. Ekka thonogo, bol loro, bol loro. Out ball. Ekdom easy guri peye, othoso hintu out oye de ai de bollo. Ba, ibe hintu monot pocche. Ibe hintu sappo monot pocche mon. Siun jabe mari mari le siun hi donne ai de. Ekdom sibe thik oye. Hub dol soler haran so oye tumi. Out oye. Haran thik se dol soler. Karon daily mane adamme adamme helele sedok interest no lage. Baredittun juni abada guri player ebak. Singiri helele ekka aram lagede ai. Matto sero palani juni do odo aro ekka sade dol olun helade o aram olun ni ai. Ase uccho uccho boluno juni bul golle no obo do. Ekdom uccho oye. 17. Te mui haran jittur pare bekkan de ebar chesta gorongor. 17, Bindi Major olode 17. Accha, ikko side over olo 8-17. Ugune 8, Silhure 8, Bindi Major 17. Ite easy bollo sinni out gurilo de. Sinni line-o ekka ene sommey de ai de. Sap marile juni continue point pele aram lage de, player-unor loge dorsokkunor ekka aram lage. Ibe hub dol oye, ekdom hune hune marana oyede, sappo ekdom hunnot pojje di. Silure point pelo. Te loge te Siluror point hodo bolakkoi. Oh. Oh, ute hintu thik se mari jane red. Jibe nahi mane pant-o ranga pant pinne age, sabar bo Siluro side-ottun hintu thaigun aram pangor. Karon te jabe mare bohut dol lagede ai de, hit guri pare de ai. Te aro ekko point pelak Silure. 12-20. Aro ekko point pelak, continue. Siluror point ekko continue oyon. Aro ekko point pelak. Lagatar point. Siluror lagatar point. Hoi no pare hara olode dangor sigon hoi no pare. Aro ekko peyon. Sorry, Bindasorai point peye sabo dai de. Te ibeni olode adamo hara sole. Hono mane sedok official formality maintain gora no pore, sette utte bereye heleleyo pare. Loge hi nang hoide half pant noi hela, long pant noi hela, hono restriction nei ama adamo harani. Bej diri nei ar. Te mui jo jittur pare haran full update tan dibar chesta gorongor. Aro ekko point pelak Bindasorai. Sibe ole captain ye, jibe nahi omole dive maribar chesta hocche, sibe ole captain ye. Bindasora captain no sibe. Aro ekko point pelak. Hodok point, point-or update hodok. Last ball. O, sale ibe puro last ball. Changma une hobonge ibe Korabin, Korabin no ejer. Korabino service ekkena sei ami. Ei ye Korabinor service ekdom midi. Out ball. Ei se sappoloi loge loge Binimasor mane winner oi gelo goi. Te bai tui to amolot volleyball hara hele oinna noi lai? Samari parong mor. Ittun hang parong. Bujuri, bujuri parong. Accha. Ta amolot mor jehetu git giji no more to dai buno hena ni. Iguno hena ni tor mane git giji no more. No more, tai no. Te sanye onujayi mane tui juni ei somoyan pede dokkon do dumo urilen. Dumo urilen. Te ite bile aro 6-7 maja poredi te helebo se hoda horo molle. Jai hok, ami haragan selong delong hub dol oye. Silhur versus Binimasor mane je volleyball match an friendly match jo hi tenga baji ijebe, 500-500 tenga baji ijebe je tara idu hela eccho nai de. Sen ami selong delong, te ikkunu first match an jen helelak sot jidilode olode Binimasor.